Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda minişlere mısır patlatma makinesi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle ben mısır yapmaktan başlamak istiyorum. Bu yüzden minik bir kağıdın üstüne sarı bir kalem ile herhangi bir sarı kalem fark etmez boyama yapacağız. Bu kağıdı boyayıp geliyorum. Her iki yüzünü de boyamamız gerekli. Sizler eğer isterseniz sarı bir kağıt kullanabilirsiniz. Kağıdı boyamak gerçekten de çok fazla zaman kaybettiriyor. Şimdi ise bu kağıdı şu şekilde kesmemiz gerekli. Minik kareler oluşacak bir şekilde keseceğim. İlk başta hepsine düz ve uzun çizgiler ekliyorum şu şekilde. Daha sonra ise bunları tam ortasından bu şekilde kesiyorum. Şimdi ise tüm bu kağıtları burada gördüğünüz gibi katlamamız lazım. Bu yüzden sarı tarafını böyle yarım bir üçgen yapacakmış gibi sivri taraflar bırakarak katlıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Makinenin içindeki mısırları hazırladım. Şimdi ise makinenin fişini yapalım. Fişi için bir kartonu siyaha boyuyoruz. Siyaha boyadığımız kısmı delgeç yardımıyla deliyoruz. Şimdi ise sağlam olmaları için bu üçünü de birbirine yapıştıracağız. Şimdi ise aynı kartonun buradaki kısmında boyayacağız ve ince bir şekilde keseceğiz. Bunu daire yapacağız. Bunu şimdi tam bir kablo şekli verebilmek için daire şeklinde katlayacağım. Eğer gerekirse bantla veya pirit ile yapıştıracağım. Burada gördüğümüz kablonun ucuna daha önceden yaptığımız minik daireyi yapıştıracağız. Kartondan minik iki tane şerit kesip burada gördüğümüz yere paralel bir şekilde yapıştıracağız. Makinenin düğmeleri için burada gördüğümüz yere delik deliyoruz. Kağıt üzerinde deldiğimiz bu deliklere sanki bir düğmeymiş gibi şekil veriyoruz. Sıra geldim makinenin ta kendisini yapmaya. Bu yüzden bir şişe kapağı kullanacağım. Bu şişe kapağının buralarına 3 tane yaptığımız, çizip ve kopardığımız şeyleri buraya yapıştırıyorum, düğmeleri. Daha sonra ise burada gördüğünüz fişi ise bu şekilde altına yapıştıracağım. Hadi o zaman yapalım. Şimdi ise yaptığımız bu aletin içerisine burada gördüğünüz mısırları doldurup şeffaf bir kapak ile üstünü kapatacağız. Mısır patlatma makinamız bu şekildeydi arkadaşlar. Yakından görecek olursak bu şekilde. Gördüğünüz gibi minik bir fişi bile var. Ve mısırları almak için buradan açılıp kapanabiliyor. Şu şekilde. Hatta ters çevirelim ki mısırları rahatça görün. Bu şekilde. Benim videom bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolardan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.